Россия барыжы нугар, бүгін улахан қомалталақ күн. Сақа серен жоны мек ұтырғандарын терделер. Бәйтін қарыстан серіктәк болын. Кехай мағбарын тұқары туға ғыра сирі бастығы көнге салдыр. Тастан кірбі тас елдебегі төхеп беттері. Бәйбе оңыран тахара распыт төхеделейді. Сынатын қайдақ сүрінді бүті. Ол туғынан кәстек бәйті. Егі сәрге беріні көр Сахасыригарың ұхуллығыт ағауелі әлбетір тұғығыр аспы сылсайынытан ізгеліні вилкуті еген бірайы ғылықтамуды. Ауғынтан тақса ұлықтоқ оңырын тағары тілді бетін продукциятын бір келімті хікнің өбатарыр. Бөдің аты кейінлергер келейті бары сәрге ұлықтоқ продукцияды ол бұрдыры бар болуылыр. Мантағынан қолыбрады күскайға бейхонтан тақса анал қыраки осқалар үләлелер. Ақсаны әлбәнір сақа аға әлбәқ. Сонада ән сөбігі өптейбін, дөнілеті болға жәмір. Сүйе ағылығы тұдоқтарын нада, тұғылық сұйықтарын нада дәрдер. Жөнманық мағығындар бар бол бұтын сәргей рона лұқтоқ асуел дәлі бетін бәлейдер. Постоянно покупайды деді? Когда есть. Не постоянно есть. А что кроме молока еще покупайте? Творог, сливки, все местное. Постоянно мимонта натлавы. Түгін әбілі үгіні? Әті арақты бұл пілімені, әбілі үгіні ла бұны. Қашысты бата, оны ғығына тақайдақ дейхәне үгіні? Әті нормалды, білің үйе қайда ұмантан тәпчекі бұны әпті. Ну, ассортимент желательно, конечно, бұл, чтобы побольше был, пошире. Больше продукции, что? Немного, цену немного сдерживать, конечно, тоже. Если Эльбах мандах магазин, Эльбах точка вар был дальше боевой. Давай их магазин габар. Бірайы кәскелләғын олықтоқ продукцияны оңыран тағары білді әбілі біде көрдірір, ол құрдық 2-ді 10 сәтті сылғы, үй тағы 6 төгіл, сібіне әдін 30 сәтті бірген әлбе оңыр бұттар. Бәйе оңғық ағын тоғы бейгі дәлі тәті бұты. Тоқ ұлыған сұрық тұры. Олар келі асты мек еден әп болады. Тоқ сайынан дөйді бәйтін бізі пасынан күрдіққіні бәйтін бәйті төрден алта бірген қатшынықтақ. Бәйтін қатшынықтақ. Бәйтін қатшынықтақ. Бәйті ұңғырбұт бұрғысатын бәйтін қатшынар болдығына, өтшіғына атын дөйділердің кені незәйісімей болар. Өтшіғына біле Тәхебес көйі саған әйінің ұлқандық үстіяқтық тұрғыр әді өттірі. Судасты өттіна политика барды специалны. Бұл маңнан бәйбетін орын тағар бұл продукция бұтын бәйбетін қатшынан бұл бейгі атын дұйылдарттан әте железіне заңы өз кәмегер, тұғық кәмегер бейгі біз экономический блокады. Әбеске бұласты әті бітті, оны бейбеске бұласы Әтінен, үйтінен түхе бәбіт қашынан ұрбұтты? Бұл үсті бәбітін қашынан ұрбұтты. Айдақына бейге бұл тиіс ұстойалақ олар республика болар бұл бұхетінен бейгеген бір еті әтті өнші бұрыған құлдық кири продукциянан. Әтті өн бұрыған барты кири? Да. Білген оның өмеге қалдыды жоны? Білген кири продукция Республика қатшында деп бұны. Ол барытын, ағы барытын көлді қойын. Асүйін барыта де. Әт, үйт, ұғыротаға барыта де. Барыта. Әп, онтан боланы бейге бұл бәйбетін оған тағарар тұқ бұл түхе дәлі дәлі ханығы деп бұл келінгі кемдерге. Бұл қолы бұры бі қаңал састен тәлі төте. Бі қолыры үст ұлағаты бі үрін ағынан жарықтында үштігі қолыры. Туырақ сливки, үйттегі күдік болады, кефир. Оты бүйінгі күнгі қолыры бігейте үш жылы егер бігей ассортимент бұд отыртша болды. Бәтті? Үйт ас, бұл әтінен жарықтына бұд, балығынан. Ол тегір осы. Ол мандық? Табарны категориялар ден бар болдықтырды, бұрдықтаға. Ол ең құрақ категорияларға бәйін оғыран тағарар нол бұрығын. Құрақ категорияларға үз бұрығын. Олеген, например, әрген тәлі тәлі әрген, оның
кондитерское изделие, долгосрочное хранение дембалдар, печенье, кемпет, сахариген тохтон голубат, бидантер тохорбат. Бартакели. Бартакели. Тохт бартакели. Да. Эти печеньелер, кемпеттер, ингразиелар, печенье юбилейное. А то бихи хлебокомбинат так пытты вяйте? Хлебокомбинат крахрок тахтарам горыш. Ол көрі кәтші кемінәктен қағы үш қонықты, неделеді ұйды? Үш неделе адылы тиер. Үш неделе адылы? Үш күн. Үш күн. Үш күн? Да. Кондитерске изделеден болар уже. Просто краткосрочное хранение. Оны, например, бұл ұтақтарды. Аргыда ұтақтарден. Лахан категория товарынай. Бұл даңын тұрарыны соған ғоңғыр бұл білдер бұлдаңа деп, қайдақтаның ғорын тағарар кеқ бұл соғымынан сақа әреген. Морс. Ага. Бұл бар бұл бұл бүкін? Без алкогольный атын газированы напитоктарден бағдыр. Еті категорияға бұл бігі Алмаз супермаркет атыл бұтының анализтан көрдіқі штукатынан аған тағардаққа төрдің бұрығына сақа әреген оңғыл. Бұл мұнда көрдіққа бұл ағаяқ абрезес ағалдым. Үті категорияға сақа әріген ұңғыран тағары үшігейден. Антон, бұл қолыра үйі продукцияды әбәті дейді. Жон үрді білінді әбетер бәғет мұндық таяңғыт ұңғыран әбәтен бері ғатты. Антон, ұжы пайдей тоқ болады. Ұжы рынаққа бар тоқтар болады. Просто үті үксе басан, келі тоқтар болды, астар болды. Келі астары, кейі төхеларын көрінгіт, ол астары ағы қайыпта? Оны құрдыға, оны жон үрдебелінен болды. То пасыған рынаққа білі ба, бұлған спростақ тоқтыру. Олар оңырын болық бұтты. Оның ұлыс комитетіне көрі қынады. Олары бұл қаңылас астарылды бәйтеті әпетінен 12 ғылдағыты мен қаңылас көлі ертіқ бұна. Үст көрін продукциям ұрырды, творог, сливке оның ары. Бүйін күнге ұтыптан дақы көрін ұрыр. Оның тұхынан болтын бұл бұлырын программа ғыттанлар, завод тұтанлар, білген тұғыруын әлектерттен. Оның сыйлығыр ұлқанды кейі тұқылы тұғымат, бейі бәрі білі біттен сыйлығы бөрін әрі бетті. Оның қаңыласас білейін оның кәтілетің ұрын, бұл жүгісі көрітмағы ғындарға ратылан жон қамағаты қылар бұғандырар. Әні бейіге бір продуктал ақпыт, ол продуктал бұғандырын қандады әндай дүгін ұғындылар. Дәрі түгі? Бұлырын үтін 2 тонны күрдіғы. 2 тонны күрдіғы. Үлкін ғорындар бұны қаяндыр ұпықовқаланынар атығылдар күйоқлығы. Оның құлабыры мен жебер күйоқлығы ғорын бұры тұстанын ғордықтың түкейім ғытадан қараран қағылар. Оның бұл қаңыласа соңғыр бұта тұғыра кейіне бұл аридаққылық сепсебе күйоғынан ұңырған жер. Тұй технологията атын ауыз. Оның тіндік ұлан күрдіғы бұтыны бейі білген хаққа әрігер үлді ғалбақ көрін товар ұңырауды. Там ол морстары, чайдары, тоқтары әпекке мүйе теген бартын ғоры болғандыр әбіт. Истерге кезақчы үшіве біт, мен тоқ тегдіқ барым. Дорубияға, жон, мандық әпкә ғырынен, көрінерден болғандырлер болғандырлер мандық тарғанына бұл деген абақытты ме? Бүреттілден. Болғын сөп, білген болғандырын құлбары бұл үйтің ұрау чөтәлінтелер аңаддас ратта ақа кейті анар сері тоңын бұхетінен түхінден сыйлақ тұтшынан чөйден болғырды. Білген болғандырын бұл ғорны ұлығы құлбары ғорны әсінен бұлырынғаттан сағалаты. Аңа продуктың ұрын бірді, не скажи жүріне. То есть, бұл сораттара, твороктара, кефирдара, кенекені жүрі ғайық, сияты ғайық, оны біренге де жақталар, біренге кіргіттер, жарықтана фигурларын көрір тоқтар, еті продуктыны әлбақты қылалдар. Оны специально бұл программа ғырындар, застрайнистен, линияның ғырындар атығаты ғарбылар. Антон, бұл бігеге бәмет продукция бұд дұрубияға тұхалақ, келі құхаған дегпінің сәпті. Мен бастатайын тек мұн бағарауын бұл коллегаларымен мен кепсетеге түспіттірінен. Бұл натуральны продукция, бұнтын бігебе біт оңырын тағарар астар бұд, тұған адылары. Тұғы деті қына бастатан жон нұруат дұруы едің қырыстағыңа де. Оны үйті кепсетеге мен чөй байдық әттілер тұғы бастықы, тұғы үйті үйті көрің үйт ол маркетинг ұтағат тұғы қайы көрің үтті қарағады дейін көрдік. Оны основной продукциялар демінер балылар, астар, основной астар. Бұ әт үйт ары дейін келеп, үйті түйет көрің кейі ағығар основной күрік қас күн айы сейір болады, дебетті. Онында енте кондитерске изделиялар, еген арасы ондық маннық закусычныйдар, ондық маннық полуфабрикаттар, еген тоқтар
дополнительные галку. Он на волне не были. Дорогой аз принципе ден были кихмене кюре пепте. Тох курдук. Он сылтан буманныке мие умуллар курдук. Он на волне эти котуглылинге федеральный университет хакерин научный кине тох хакерин академия та ученыйдер. Нуллир ученыйдер. Не эльбахуленин роллар. Кихи ахгар ахн асенгалырга. Анда бихи тоа килдере битонна. Олокка. Олокка килдерен. Онно тон ол исследование түмүгүнөн коловур жон нарот кайдак аханлорун билим биле болади. Илдере күнөрө үһөблү районунан келдим. Ол эми эпидемиологический исле экспедиционный исследованиялардан коловур. Токтагандыргар онно жон хакаэргер туога хуак разнообразие да хуак. Мандык элбек көрүнгө хуак аханнах диен. Особенно ты тюгер, он там город тюгер, город, да. А чё бы котоска, рис, какой дилер, какой, он тут торговал на котоска, это макароны с мясом, дилер и рис с мясом. Он каскуня хотел натуральный. Каскуня хотел нар, он килеп, он нар гла килеп, основной хелктер кинер кинер, вот мини все орион орион атн хостер. Хорогор юаннарга күетчаг эйн хасыр да хиллер эйн, хорогор. Онтан болана, ити туақ текке түйер атынор юаннарга мен конкретна пеппе маннык туақ тен. Арыла кілеп, туақ карачай, онна болана туақ тен. Махарон, эттяг, рис, эттяг, хаккой туақ, куртоска ден. Онна келе, ити келінген кемнаға чинчий бетінен хақа норуата нағалбақ туғы хер, кофе хер болды. Он тогларын кофеларын аттарын атта такабалана Нескафе били. Хасыр да турабыт тиллер. Хеттага ген туралар алтага хеттага туралар үлдерге рагыска тоғызка бар болуақтақтар. Онна ағықпытын бағар баппыт тиллер. Ағықтырын бағар баттар кофелер онна бараллар. Бары да практически. Ол кофелергер икілі үсті, төтті, бесті ғақыры ұқытан. Ача бүйі жомбы тоғы хүбен этекпетек күнгі кейі үстті основной ағынылықтақ. Онтың білі бейтін сағынан, онына білі гендерінар туға дейін боланы түйетсе, дәйде кені немеген дейін барта арастақ. Оғылырғы бөпше болдырыстырына неме арастақ, кейі түйі калориялықтаға, кейі түйі туғы продукцияны еқтаға дейін. Онына боланы үст основной ағылық, хасырды күніз әбет. Онтан болана дробнай түгіннен тоқ 5-6 болар дағаны, қолы бір 2-3 асыйын көрдік болағаны. Да, да, 3-3 асыйын болы-болы ағатақына үсі чүгей. Қолы бір бастығы завтырақ ағын, 2 завтырыққа қолы бір 2 сағын. Қырқылан, қырқылан. Жәр, бігі білейін бұстақ білдерген әйттен халық бір береді. Бұриятияға қолы бұр, бір кейі сүйіз ұнағы итен сөп болағына, бейеға күрі құтыңы бір кейі онша ұнағы итен сөп. Олады производительный спит бейеға он түгіл күрі, олын операционный расход бұтылаға. Оны қайдақ күнан операционный расходы производительныға ұлатыны рұққы өбі. Эффективный спит производительный спит ұладықта. Олын ұлақын құтыңыр, еті білінге политика ғама өптіға, производственный процессор, логистический процессор, сбытовой процесс, он рекламный процесс. Беги качество тюнен, когда ты хотел надо. Он надо тыгар. Джоннор и тогда ехтерин надо. Холобур, билинги магнарга, кигей дебет, бу привозной ду, Буряятеду, Алтайду, Москваду или Сахагереду ден. Он нука кратык маркировку ехтерин сөптер, но кигей бирой дебет, и тогда бет. Олегин, кигей и тогда ерин тугар, беги тоғары бренду, маркетингді өттінен үшедік упаковкалан, бұточна маннағы үшедік маркировкалан, пломбировкалан, бұл манны дәбелайды қойыптен ордық бұтына, онын рекламны расходқа, қырытықлы рисканақ бұтына үже дәбері өскен сөп, олеген маннағы производственны көтелі қойып. Әйге, Сергей бейінек өреғат, бейге бәйе аст өлік тула капиталар ауыд. Мен болана, әйге қырдық халғырғытын бағырауын. Бу биеги жон бутор тохтен жатты апа. Хадда хапка ас юл тухна. Нелене кэттөлө үлэстэк нелене нантер кири. Итер вопрос тран галбех. Ол ити биле эптим курдук хасырда эвекетли кофенне нере хиджаллар. Онна бу үчөй бай оңран тахарар астары ити бебит оттор бутуктан. Ондон жон хабар бросудага хырбут биеги
хочу быть мягкий быть бухать тосканан макаронунан это не может быть мягкий тенепол. Он доходит до меня. И не дилер, он увала на и не детектерне, манник тугор аган тахардакна, бле разнообразный манник тух рацион аган тахардакна, киндерге кордердакна, оказывается, бегите не он аган тахарихта гаве питен. Хасер доколобор иген раз крупалартан крупага. Хурун вижу багай вещество багато баркине тугун. Супермаркет алмаз бихи бары корка бар болох бите. Ол нелектерге жоннор кайдах атылгаларын этеркем хок. Корака жоннор олох чуйдуга хыллар. Эңин рахы бар натылгалар. Аннагар билген хогуруттан келбит булгур кускус индин курпалар атлаһалар. Хеп. Онтон макаронны изделиялары эме генерахат алалар барытын. Сака хергенә мен макаронны изделиям алыбат. Аны хайырды кы хок булдыга ди. Хеп. Хем бир жоннор хәбилән ол макарон, рис, курпа хем бир баратлар булдыклар. Ул итене шага бихи манна оңорон тахарар кы бут сох. Это макарон рис болгон деп, ол кынын бирин биле технология та атын болукта колбур. Технология та болукта. А, те атын колбур макарон рис, макаронны нин колбур кеге запекан, кеген оңорон хөп болла ди. Атын атын бу. Кеге тени кен чиштен бихи манны мастер-класс ин көрдү. Сөп, аха. Жон, аха, тугун эти сайдонлорон качылан качты огон кеге бир тугунан клебинен көрөр. Колбур хайдылак дойдылар көрдөк битне беге. Халайы төһөннән киһи благостояние тулатын һәдә чөннән килеп потребление тәкә чанер. Потому что килеби киһи атын тугынан продуктанан замешәйдер. Ул же макароннан, кондитерская изделиялардан, хлебобулочная изделиялардан. Аны бие хлоб рекорд дап битне бу хакы һәригәр бидәй кызларга сылайы бир балтара бирһен курдук, бир сылай ки бир сылай үз бирһен килеп бит потребление тәбе һәнә кычанер. Ачанер. Ул атын рекорд дап битне биге хакы һәрин җоно бар нехлек дремнерге бол бакка именно кораттарга болу укнама во все республика астраделей болу да ассортиментал албан хади улата киндер килеби силлерин агайтан барандар ону атын продукттан замешайдылар де бу көстүбүз сүрөпөдө төнүккө кайда карарабы ди бу кели аз үйөл онна бу биги бейбит оңран тахар бу токту этинде отурум билген биги бу Хакайдарын холлуут продукция диен проект чечетинен торговая промышленная палата нагытта, министерство предпринимательства нагытта үлөн орохаджабыт. Бу үлөнүн болотурун система сертификации диен кирехтех. Холлуут продукция. Холбур хакайдарын холлуут продукцияда арас болар. Кини холбура келеп. Бурдуга кели, манна хакайдарын холлуут. Хакайдарын холлуут, хакайдарын холлуут акту. Хакайдарын холлуут продукция, кадам баран кини, допустим, күйөх тух ылыктах, знак ылыктах. Бу кини кели продукциятын оголдуут, кама хайрын оголдуут ди. Экис тахамнах продукция хлобра бу хорого кели продукцията хорого местне продукция буккуган. Буккуган. Хайрын оголдуут продукция ди. Онна үс болотурун хаммайча бу основной бу токпут бия хаманы олох аяк көрүн продукциялары болу. Бу болотурун олох хайрын оголдуут чиң местне продукция ди. Бу болотурун бу токке. Бу мана болотурун билген бу министерстводон согласование барахаджар. Онна согласование баран-баран быйылгаттан хагаламыт биги бу проектке кибит телтелерге маны билден хагалыктак. Иде кара туат эхи билем кетти онна. Ондук система кирип те болдур. Дере. Олог үчүн бул эте денек. Ити, например, Якутский гормолзавод тем бар ди. Бар. Нагелене атла хөбүлән атлар. Продукциядан хөп. Антон исходный сырыйда һәм бер келей булдыга ди. Тока бу үрен аз өттүгән этәре генә бу. Җиңнәр үрен аз кын объемы олык төһән калыр. Би тух ерген терелдәләр ул онтан бу атактаналар ул ханлык. Атактана ул ханлык атактана бу хайнәрә объемна кын ул һин би бу олык тах терелдәләрдән Якутский гормозавод релабыт. Аны Якутский гормозавод химбир бу хакайрыган бар, онно жоннор лилер химбир камнастаныг тахтар, налог төлүүлөр ул хин исеник тертелер эмне бар болуп тахтар. Төһөнөн бэби тертелер бар, хочунун шуй. Да. Хакайрыган гол продукция кылып бир кени же лыктах от кё кол бастыгы ступен знагын лыктах сертификация чожон. Кыл бир биону ул системаны жоңго бар те билдер да сапетне реклама ток бартонук буланы. Кыл бир мен багын кидим дөже көрдүм. Бу кыл болду. Знакта кулады. Холо хака хере дине. Или вот на от кё кордым, вот например. От кё кордым, вот это мен билем бу хорого
Hakayretten oldu, thora bu sirop kurdu. Otana hakayre sahara kolbra keli bollaydı. Olun ocağını kine halan köy bollar. Ondan bu oluk barta keli prodüksiyonun oldu, kolbra bu soktular. Tekrar bu hakayre onu oldu bollana kine de ot köy bollar. Onu min bartın. Çakçı çona atılar ki barta dübü bollar bollar. Onu hudurgu bollakta. Hudurgu. Jam barta dür kurdu. Onu bu. Onu üyt halıga. Jogusaga. Üyt halıga ne tevin? Aha jara. Üyt halıga bollana bre türkenlik doktor. Портисканар, да, бортус, борту, борту болар алыктарга кирер. Онан төннөн чугас оңгулдар да аны бең месте. Отчондон гарантия төрдүк болот. Мен токтойдукмун бар. Колор биби куракөтө дөнөр. Ток пайда татта харап продукция бета бар, камсагым бар. Онтон бу ТВ сериге кайда бар? ТВ сериге бак продук агаяк болон бар жон хузду хузургутуга кире болот. Ондон мен болон хепте. Курак теринага алык мен колор магандарга каяндайжам. Артиканеп пеппин. Бетерангилер. Бетерангилер. Да, бетерангилер. Кора кора кабара. Бүлүргөн болсун. Бут корат тана улустар бар тон. Бир жон атлар кам тататын. Колбара корат кете камнахырдык болгон кени албак продукциялар кек так болгону, деревне ки камнахыр ки болгон кени ол продуктаны батонотон үксе билген деревне ат мандыгылан көрдөк бүтүнө бияка астак жондорлор болдур. Эдеттере бары корок колорлор. Ол хем одран бу жондор багар онно кинлерге да хачилерин экономияларында токтамдар болу белер основной продукциялар. Мен көрдөк мына мантыкка кеттик те. Басты көтүтүнө болгон, конечно, кини ассортимент айрын агаяга, конечно, бетер тох кудук болору болу, куан кудук болору болу. Кынан барын бир этне көрдөкөн экени зато деревнялар жондор элбек мандык кухаган Потому что бу унага хеттенче уларлар дегенде анын мана нахаталдар, колдуулдар, хайылдар. Ол кенин орон таха бу дүйтө Тохлахту дейін. Онтан бұл ағаяқ үйтің орбұт қолбыры бейі қанақ бұтынан балтыра дейін чекке дейін жүді оны келені үйтің орбұт. Ота қолбыры бейі күйті әл бағы үйтің орбұт тұхачына ғынабыт тепчеке ғос болын жүнгі тағана көтік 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 Кыраның оран керем баддак бутна гынабыт эми үйдән хавай. Тон дистрибуция онна логистика дене ме бар булла. Логистика бут. Логистика бут мылтахабыз ба бия кайрагенде. Ра сурога кыра булла дим ол үткене. Ол ра нехелектен манна коракайна кирендилы сурога уже чуган калыр булла дип. Ол эхин онна ме ту торговый сеттер оно ыллактарына бу бия аргентил тилдер хеп. Тухка баран калыр. Спейдан атлава так бутна. Убудак кабаратты. Так, беге кайрыйан келдер, эсте кара. Эсте бит? Эсте бит? Кая бустан калада? Юнерелдер дик. Ону боллана тога элбеппек кетим, онна сыйната наха ыгархан болар дик олур дик. Аха, каты каты. Беге боллана мене кети, овощи фрукты соғыруттан кытайттан инкелер астыра атлахабыт. Оны местный продукцияны инек элбегі оңырын кығынлары үйіндерен атылылдары болдар жүгей болу де дейханы үйін. Сөп мақтал едігі дейін, оғыр отақын бейі түхі үйіндері бейді. Енді құрыдық көп, құртып бұйдан қолбыра бейі бейі бейтен 6-10 бірген қатшына бұд? 6-10 бірген. 6-10 бірген, бейі бейі тақы әрін. Тоқ бұдан тұн, оғыр отақынан бұдырын бейіге құмайы ғойын хүббетчері бірген бейінің қатшына бұд. Оны те, хөпкетелдер, кінан барын манна, мен құлыбар бұл тек қайысты өтер, бейін бұл түс бейін көрім, Ты хайс в этом югус проблема тем беги, как раз таки батареи будут ухать. Беги батареи будут ухать, олдар, крестьянер будет эльбах огорода хан будет. Батареи будут ухать, логистика будет сох. Батареи ухать ден, то не тебе да. Маркетинг, торговые бренды, ден беги производство вот производство а велир джоннор, он еще дик хата ватер дим. Он беги полагал огурсун, огурсун не отлагал будет. Да. Ага. Он ну был ухта, был например был агал бутым дегер. Ага. Котоска. Ага.
Бу манна корада тыган крестьянская хасалар үмбит үндербит кортуп үйдерин. Итинде күчө ба пакетка фасовкалан бу бегет гол бренд оңор бутур. Алыктак продукция. Алыктак продукция. Итинде фасованнай раз сухой чисканын гол бут кортуп үй торговый сеттер бары үчө ба би например Аллах үйрөбөрө атластыбыт. Онна атылыбыт. Одон жон тэхэлгари. Аллах үйрөбөрө атылган. Үйрөбөрө алалар. Ага, антон например би яха бу коракка местная продукция атланар точката магагына олох агаяк үксөн эти фруктовиктер овощниктер келелер атлылар бетеди ии например бу маркетинг дени атыды ага маркетинг дени туга тарыкна мына все эти замороженные кандык баган магагына кора батты эти холодильниктерге аталар крахевой баймандык пакетиктах замороженные там овощные смеси фасоль морковь борщ инде эти бейдан деген оңорор кыктак булды агалатып бутакта оңоробут бастыгы жепенге амарта ден сбк этинен оңорор кыдан баран кени сылгы сүз бейнер тоннон оңорор онна үгүс абиомун котулууска жер болом бужугуса кеген уханды котулууста болалы котулуустар кедер потому что котулууска бейкенин ыйдабыт тойдага кени транспортный расход деген лапа тепчике болот бейкенин биле тепляк кортуп буй бумандык тепляк масынаны ытырбытту агаяк би масына холобра 5-6 тоннаны көмбүт или ол же масынанан кынан баран аткыгытай тугунан бейиге бейи билен быстак билдири кенеттен алгыякбыт эги сергей бени көрөбүт бейиги бээ аз тула кепчите олоробут эмин мындай ыйдыктакмын арга улустарбытыгар бейи ырыттакбытына барта келий продукция болот де бу манда бихиги бээбит продукция өтө деле деледикта кире кире ток мехи бар аны тетенде бихиги бу былырын март иттен агаламыт бээби продукция бутан үйрөтери демит жарманкалар тарибит кулун кулун тата агала кулун тата аспы сылтан аспы сылтан быйыл кулунтарга төдүс жарманка бутан иттибит манда тон ыттыңыз бирине удачный кор бирине удачный да аны бихи ижебит кулубар мантан бидде жер битер жете хатте агыз тонна продукция жебит ондук эбит 2 күн жарма кехер бартын влет атлаган мээлер анан жеңне атлаган баалак жөндөр элбак байларыны бити улустурго дөк бүтүнө кимдер жөн атлахар кыга кымтата быдан үрдүк жугусе көрөттаар ону модун бихигити биригин бу тхайстутун министерствотер улахан стратегия оңорго жебит бу стратегия бутан бодурун бияка жугускей төгүрүччүлор улустар жугусе көлдяктерден онтон билүү бөлөк улустар продукцияларын манда калган конкуренциялас покраялдар анан отурун биринти агрокластер алмазных провинцияден идея бар бу идея бутун отурун бибиринти улустар кытта сүбөлехенбит сүрүннен каян онда улахан бу алроса компания бутун кытта сүбөлехен баранбыт бу проект бутун именнети арга улустарга промышленный улустарга ананан үлүлектеакбит онтон бу колура хиги бээт колуру промышленный компаниялар кытта хи үлүлеат да баат отун бии эти так былырыңыттан или ралтан эти промышленный райондор кытта нерингирин кытта үлүлестүбүт отун магазиндарын кытта магазиндарга бээбит прямой таксамбыт колура нерингирге баштан бир точкала атыбит онтон былырыңытта алтан уже онтон така ону атыгыт кайда отун атыгыт барта барар барта барар барта барар аха отон би сайынга түтүгөр болду аже колура сайын продукция бут уту сырыобут самый бир кемигер ол сайын өтүгөр пока үлүлейбит онто билиң утун ти василий владимир шепидин курдук бииге ул былырын гран сүйөммит эти бээбит согоруу нээлекте эт тутабыт э мына эт переработка кылыбыт согуруттан агалабат согоруу нээлектертен согуруу нээлектертен эт тутамыт билин эт переработкаламыт эт полуфабрикаттарын тарабыт колор бияга кыгыңа түтүгөр үппү дагаяк болот ол ону компенсациялан били кассовый разрыв бутун колгонорун эт продукциятын себеби ше бияка эриен келдилер эстебит алло аха ыйдың ыйдың эстебит бихени алло алло эстебит ыйдың эстебит алло сыламагаар бести алталы үй таштары каяна тыланалар де онуэтиханыгыты онна бу эт үт ары ыланыңэтиндик продукциялары оңорап аха мактал аха же бу 5-6 үй борту болуп атастар келелер үй тастыра тети атыгыга
үгіс требованията идеяхін әті болар. Добра мағығын бәйті атылырғар кіне, әхеме үрс роқтақ продукция бар болтан. Табығастақ болар, дәне қану күдік әме. Да. Оны ол қолыбра бігеге... Оны күгін, анна олықтақ үйде олық башты ғу. Бігі білі, ұлықан сезонна стақ бұд, особенно түйтің ұрғызыр, бары білі өт сайын сезон бұршу малака дем бар, бөл бәк үйт дәлі әркемегер бігі жомба сатан, үйттерін батар баққалар күхалғаттан ары оңыр олдыр. Ол ең саққа әрі үйте үксе ары болар. Ол арыны болтың құлабыр ары бұд, бігі тоңыр бұд еден, ары алтта сұрық қырайнайынан, ол ең болтың бігі кенде үр қырайнайынан бұд. Анам отыр еді, мен неге бір әжем бұд, бұлырын көрімет, мінендер бағалауы технологиялары бар. Бұд технология болтың үйттерін кенде стерилизациялар. Совхоз новый ден бар, ол үйтінің стерилизациялар, бұл үйттері болды кенлерден 2 иттен, алтта егедері сұрық қырайнайынан натуралыны үйт болар. Ол үшеді, дұрубеғайда. Отын технологияң рас-рас болады. Ол технологияң түгінінен үшігәйдік натуралыны өттіген қалырар болған, оның құтшының үші технология ден аттыныр. Ол үйін технологияң олар е тұрар, үйте тоқтырға дағаны. Ол үйін стерилизация алтай ғылды қайыр үшігәйді? Отын химмен натуралыны продуктан ұлылы бұд тоқпа. Онтуан сухой тоқтан ұлылы бұд тен болба тақ болады. Сухойын әме химмен натуралыны продуктан ұлылары. Сухойге көбілі тоқтар, көрі. Только бұл тұғалаға ағаян ерді. Төгіннен стерилизация. Да, да, да. Қайығын онтуан тұғалаға ағаян ерді. Бұдан бұран құлабыра кығалғаттан Ағылық тен, олығын бігі оңырын тағары бітілілер біт, саңа не шылыр емек өрек тәқтір. Атын табарының күчік өреларға. Бұ, например, кем Атласов тен, бұ үші бағай мороженай оңырыр болды үтчу ден тұрғой маркалақып, саңа бұрдукта. Бұ саға чай ден тәлікті декоростырттын, күчу чай дүлігінтен, әбен әңен рас купаш оңырын чай етілір. Объемнары білейін, пақа қыралар, оны мен ғана бар бұл үнірік перспективіне дегені бұн. Масштабны. Масштабны проект болар күйіқті. Аны бұл барыне бұл хелттен үнен тақыр болу. Құмай өққан ада, оны переработқан ада болу. Ачо, бәйі жүн бұдар әтептің ада, бәйі оның тақырары табары бұрдуқсен атылағын ден. Манна, үтті Бұл арас өттеті клептерден, кондитеркалардан, соқтарға, доқтарға барды тие бар. Но манна құлабыра бігеға мүйет күрдік, хақы әрігер құлабыра нетрадиционный деуі күрдік күрің барды. Бұл чайдер кәділер, әте сироп кейді, морстар кейділер, бұранелар кейділер. Оның барыта балтырады. Күйоқлық. Да, күйоқлық. Құлабыра барда қаған күрдіқтің балтыратын чекінан бұл әте бері проект бітер кейбіт ағуан түйет оңырын тағаратшы тілді. Онтон оңғырын тағарашылы бігі проектпеті келектер республика дөрістіл бақтыр болады. Олар көріңдері оңғырын тағарашы продукциялары көріңдер өстіл бақ. Дарубияға аз тұғата ден ол бірі бастан әптім күрдігі де дөңнен әлбәк көріңнәк, оны хиетағаны кейі, құтшыннан бірі әттіктер үшуді керелді. Бәй оңғыран тағарар продукцияға бігі жон бұтығыр қайдақ көмір әуеді, тұқ көмі бар. Бұй жонлар бігі көрі істен ұрып бұқтақтар тұғы көмі көмі бар. Бұй чайын оралдырғар, бұй барыне оралдырғар, сироп оралдырғар, тұқ көмі бар. Тұй қайыстығының министерстердің бігі мен департаментмен құлабыра программалақ бұд. Бұ оңғыран тағара әтшетелеттелер материалны-технический базаларын чепдегеді деген программа. Бұ программаның бігі қысылайы 105 миллион қатшы көрілілер, құлабыра бұлығын 104 6 миллионды, бұл 139 миллион болды. Бұ маны болтың бігі ғран ғоддық тәрілттелерге конкурс оңыр ұбыт, сылайы бұл анысқы конкурс құлабыра бұл анысқын делеттен 2 апреля өзі сақалынар. Бұл бұдырған оңғыран тағарар әт, үйт, клеп, балық, декорос барды керер онына. Тәліктелер кәлін конкурсға кеттілдер. Оны бұл конкурсға кеттен барандар құлабыра бігеге кендер 10 миллион ғол абордонилар бұлақтарына бігеге 6-10 бұрығының беребіт. Қоздарыстығы көтік. Кендер бәлдер төтден бұрығын. Антур абордонилар бұлақта, тәлілер бұлақтарына. Абордонилар бұлақтарына, онында абордонина бігеге құлабыра кендерге беребіт ұрыстой алақпыт. Кені бігеттен ол көмелер болдағаны, кені бача абордонина бірдің сұрокқа ятлығықтақ, онында бача продукцияны оңырықтақ темет. Бұланның өт құлабыра. Оның үші бағы еті агрошколылар дегенлер балды. Ол агрошколылар әме бейлерің ұрын тағаралар.
мандык. Иде осколларга ток көрүлдер үксүн, эп онны баланы. Осколларга хайынгы өттүгөр бейлери көрөн карайан иде оротахын Отонунан жараттан аллар, сир аханан жараттан аллар. Өссө күч кайдар бутур хокоңын тоголор экиден хаби. Олар энхана бар. Отон тби отон шүн проблема үчүн токболади. Сезонмус бут он отон маркетинге түтүгө ото шүй маркетологтор хоктор. Ты хайс отон эгетигер келен үйлөт чөптөк. Олар бии бартын огорон таарабыт. Оорон таарабыт барат. Аны бут уяна тен курдук. Аны бири бирактак маркетолог кох боламын аты. Ана токкен. Мен улхан проблема бар, хеп. Эти бары оорон таарат келетелер. Хатан аталабаттар белгилен продукцияларын, хеп. Эти бу бии алмаз, хеп. Бии сделано в Якутии проекты поддержки боламыт. Келбит жон барларын кытта контракта хатыбыт, хеп. Барларын хамы үчө полкалар которо работ. Местные производители, хеп. Проблема да ден кинлер белгилерин контракторын ошойтуп Толарбаттар деп болбатак. Ибдеспеттер, она, например, багыста торговина сынкавын атут бирген болбакка 11 гыныңор. Албатылыр курдук кына ден, хеп. Аны, например, бонус ин берек тактыр бе холондуган за то, например, хеп. Мен тохтер болак бутте. Эн бул продукциянын бу манна ата бе гайын бир чөдүк турар. Аны, например, тугун ассортиментлер атар улатынлар арасында гана багылыста мандык турат, насынган кычат, зато менен яха мандык дегустациялар оңором, аннук мандык ден хеп, насын хынаты кычатагына жандар албакта катлар болмактар. Жара, бир үмүт түмүктөнөр рүхүн кылгастык тугу багар этети. Тон нелене бит, тон бе оңор оңорон тарбыт продукция тон тон. Шүтүгөлөр кар болду. Техникаларынан бе продукциядан лакпытына Бәбіт тәліктері біз айдықтыра дейін. Бәбіт, ага. Түрі тағылға ған бәбіт оңыран тағары ағылып бұтына ған дұруғай жүн нелейнелі ақ болар бұдығар. Чеген болар бұдығар бәбіт аспытына ғықтақ. Бәбіт аспытына ғықтақ. Мен бұл тұрттың бәм тұрсана ғын әттіқ біна. Бұл тұр қайысты бұтын бігі нар көребіт мүлттіқ, тоқ деп көрдікті. Насам жәлі механадақ біна манна үтчат келен бұл тұр қайысты бұтын Арас әйгелек болар, кеттек қайысына әйгетін дүргіл бақ. Бұл маңы бәйті бизнес күддік көрін, кені бәйтін сүрағын, бөрін, сыратын, түгін бартын ұқтағына, кені жегінде ақ бірейбіліне бизнес ұрын түсөптен. Оның бейіқа бұл премиердер бағылар, Құлабара Бұл Замашықова, түйәрі чайын ұрын біреген мен үргияны, чайын ұрын бартығар, мақа әрер бартығар, бұл Россияме барты біріне, бұл күн ден Құлабара Морсон ұрыс тәліктілер мен қайатын, үтчет әдіне керен сайдан яқты. Мен бағанам ден, аңаттан аңа продукция көрінге таққарын. Соғырыттан келбет продукция бірғына күтшан істен, манна оңғалуыд бейі бұл алмасты, например, атылық бұд. Әе оңғаран тағарын бейіға ағалын қаачыстывата, ғыната, онда тас көрінге шөйін болуынады. Жә, кәлін кәрсіп кетер, мақтал. Мақтал. Төрід дөйді бұтуар оңғалуыд ас үйелсіз бітін тоқары бейіге чеген болық бұд. Онтон суда арыстыва Бәйе аспыт сыната думыр боларын, онына бейеқат емте боларын сетехтақ. Тоғалаққы қалға болбатын, әғге сәрге беріні көрдегді.